Семен Прокопьевич Кадышевтің адына культура кінінде аймақ шонырға шарылған нашыл пәрімі кебірлі шылсы ештірілідір. Бүл анасқын алтыр мода театры. Бүл үкінге республикадағы 15 халық біргізі шылысқан. Ол сандықы кастар, поляктар, кореецтар, прайп жүз шебірге жі кізі келпірған. Оларны бұл байрамны алғыстап шоқ тұтқан культура министрі Леонид Еремин. Ол Хакасиядағы аймақ тілі культуралық базакертін істек шонар арлазып, өдіртедер пілізіп шұртасын тіп танықтан. 2018 жылын салтарын еткен Национальный базатериатральный политика министрінің тоғызына паршытқан Михаил Папазаков. Аны шоғына культура, спортқа, пазанаука шарылған шетон азыр аймақ ер іштірілген. 19 апарған халық біргістерінің ұсақ жыларына жылы қозым үшін ұлық немес сияқтар шетірілгенір. Хакасияда біздің шықтөпші піржүйсі азыр үшін аймақ басқа. И вот пайып біздің республиканы вот үшінірді. Удрдюдерды, вот кюдер, удрдюдерный улес, традиции, рабычи, кюпни, бедер, пар, хайзевские, тузы беши республика. Она рапин писал хстез общетшивс по уткун арлесе на общественной организации ларга, шивс ходи к шилерткан, псих торцы левшивс и планер кельчин жилга дурхсивс. Анархасы бізінді аралысқанар. Дөк бесхамшыдағы асқынақ саны шорлар біргізі. Аның аралысшылары халықтар шұртасында оға өткін тудыншалар. Еде Москвады, Магаданды, Пазада басқы ғорытырды пустарын көздер ұңдай тапшалар. Тайғы бұрылы шұрту кізілер им отарына айғылшалар. А пенсияда мен отырба заниматься болсам, отыр шипшім, лекарственный отыр. Паршын жергі чөршім, мен корни шоры сары чөршім, тадар жерлерінгі, Акасияға чөршім, Туватын сары чөршім. Анды өзі қарды тайғада постарының оттары, пісті тайғада, үнді оттар, сторыны Туватын са, анды оларды пасқы оттары. Хакасиядағы аймақ шонарының нашыл байрамында дөк сайыға тұрысқан шитарның асқыр бірігізі. Аның ұстапша Айла Түндешова. Ол аймақ шерлердегі шит ұлысты тіріктірергі көп көз салша. Тұзылық проекттеріні шұтасқа керші. Біз пастаққа табетсіға біз құрылтайды, шиттерді шыпаға біз пасқа-пасқа аймақтардың, пасқа қорайлардың, пазда тозы Россиядан келек, қайзы қорайлардан келек ләнет. От құсағының біз көбетсіға біз пазда құсағын тұмы ажы бізға біз неқтабыға біз тадарларды, шиттерді. Хакасиядағы шонарының ыныр қысыпынды культура кәнері, халық біргістері тіл алызы болшалар. Олар мұның дағындар республика шұртасында баршалқын керектерді өткен аралызар көңілігілер. 2019 жылға федеральный программы құсыры басқа регионыр қаринді Хакасия ақшы көп беріліше. Аныңар аймақ проекторыны мұның дағындар шұртасқа керіп одырыр ұңдай болар, тіп ізендіргенлер үлігі кізілері.